Dameni di batana sumurung siang saluh naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dia mau kadongan kabigiman waing hatani di bata di bagasan partikian waing ima sian Matius bidu 5 mamuka sian ayat 70 satu ayat 40 songonom ma hatana dibigi hamudo hatana madok mata do abul ni mata ipon do abul ni ipon alai au madok tuhamu unang aluhamu na jahat molo adong nambang mastab hurum siamumi tarihum ma nang hurummu siam birang molo adong nanaing mambayan sindir tuho lau membuat ulosmu ate nama dohot baju di ibana molo adong manang isi namang gugoy ho madongani ibana sa apal oloy ma ibana 2 lehon ma namangit mangido tuho unang tudali nanaing marsali tuho dibigi hamudo hata namadok holong maroham di dongami hosom ma ia dimusumi alai au do namadok tuhamu holong marohamu dimusumuna tangyako kamu ma akka napa buru-buru hamu asa tunggabi anak ni amamuna ni nadi banua gijangi hamu ai di pabisar do matani ari na tuang keparohana jahat nang tuna bonar di parodo udan tu paruhana tigor nang tu nagedo ai molo holong rohamuna holan di akan nama kolongnya hamu dia ma upamuna gari akas jalobeo da songoni dibahin dia doa surungamuna molo dengan hatamuna holan tu akka dongamuna gari akasi belebegu da songonido dibahin ipe ikon sunding gador hamuna songon amamuna di banua gijang na sundinggan rohai ima yanggo sahana dia mua kadongan na hinaulungan di bagasan guarni Tuhan Yesus dung tabegina kin hatai dung tajaha turpuki pitor dohonot tado di bagasan rohatta ay nama olmaya patik ni Tuhani nama olmay gari makaolongi pardihutan niba sinodot niba ianakon niba todem niba macai mau lama halak na asing lama musuh niba dakulani ikut dohot tumangyakon nasida donot tama ni pinamai. Kenapa? Karena memang bagi manusia lebih suka mengatakan kasih daripada melakukan kasih. Lebih suka bagi manusia memperbincangkan apa itu kasih ketimbang melakukannya. Ido tahe? Ido. Babolobi neke nakin macai tabudo bahasa kasih, bahasa cinta. Macai tabudo edeni ina maranata nang ina dua nakin. Artina mana mangulaon
nanido taido nama saya mau. Allah memang ido na pinangido ni Tuhan Yesus asa ganup akan amangihuton ibana marasing dohol col manasing. Itulah beda daripada ajaran Tuhan Yesus. Mengasihi saudara, mengasihi musuh, bahkan mendoakan mereka. Ini tidak dapat dijumpai dimanapun. Sekalipun kita mengatakan mau doi alai marang buhape ikon dohonota ikon ulahonota holong di roha nadidok ni Yesus. Asa buah asa tung porsea saluhut halak asa porsea nang kortibion taringot tu Yesus di padua kita. Nakin wajo di ayat onom do di ayat opak pronom do opak pitu ay molo holong rohamuna hola dia nama kolongyamu dia ma upamuna gari si jalobeo da songonido di bahit dia doa surungamuna molo denggan hatamuna holan tua kadongamuna gari akasi belebegu da songonido dibahin. Artinya kalau kita mengasihi saudara kita, teman kita yang akrab dengan kita, si Jerubeubi